Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat SP, ketemu lagi bareng saya Anin. Pada kesempatan hari ini saya akan mencoba camping lagi di salah satu hutan di sini, teman-teman. Habis tadi saya berangkat itu habis hujan, keadaannya di sini lembab banget nanti, teman-teman. Keadaannya di sini udah lembab dan udah pada becek-becek jalannya. Oke, ikutin terus perjalanannya. Saya akan cari lokasi untuk mendirikan tenda di mana. Yuk, lanjut teman-teman. Oke teman-teman, saya nggak sengaja menemukan salah satu rumah pohon yang mungkin ini dibuat oleh warga yang berkebun di sini kayaknya, teman-teman. Nah, nanti saya akan set up tendanya di bawah rumah pohon ini ya. Pokoknya ikutin terus perjalanannya. Buat kalian yang baru bergabung, jangan lupa dukung channel ini dengan cara subscribe, share sebanyak-banyaknya ke teman-teman kalian. Dan thank you banget buat kalian yang udah selalu dukung channel ini. Saya doain semoga kalian selalu sehat, panjangan umurnya, dan dimurahkan rezekinya. Oke teman-teman, alhamdulillah setup tendanya udah beres. Dan ini yang bikin estetiknya, yaitu di depan tendanya ada pohon pisang nih teman-teman. Tapi nggak apa-apa lah. Dan ini juga di atas ada rumah pohon. Mungkin ini cuacanya udah mulai mendung, kayak mau hujan gitu teman-teman. Dan mungkin saya akan bikin api unggun ya, karena cuacanya dingin banget ini di sini.
ya sekedar membuat api unggun biar menghangatkan badan. Oke lah, kita lanjut teman-teman. Tiba-tiba turun hujan teman-teman. Saya udah ngumpulin kayu bakar tadi, tiba-tiba hujan turun. Aduh, tiba-tiba hujan nih teman-teman. Di luar hujan gede banget teman-teman nih. Nah lihat hujannya ini gede banget teman-teman. Saya di dalam tenda ini. Mungkin nunggu reda hujan dulu ya. Nanti saya bikin kopi untuk sekedar menghangatkan badan karena dingin banget ini cuacanya. Asli tiba-tiba banget cuacanya. Memang cuaca sekarang susah diprediksi, langsung begitu langsung hujan aja gede teman-teman. Mungkin nanti saya akan lanjut ya setelah hujannya reda.
Yuk teman-teman semuanya, mari makan. Oke, teman-teman, tadi habis selesai ngopi, makan, dan ini sekarang udah sekitar pukul 11 dan kondisinya di luar sana masih gerimis, hujan masih belum reda teman-teman. Mungkin saya akan lanjut tidur sekarang ya. Oke teman-teman, good night, selamat malam.